kamsham ai ni a asak hkrun lam hta galaw ai lam yawng mahkra gaw Karai Kasang a man hta galoi ma kaman di la ngu ai n nga ai. Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga tsaw ai re. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e angang nga malit ga law. Anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, myit n daw ga, ngu ai ga baw hte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e myit daw na zawn re ahkying aten mabyin ni law law hkrum wa na re. Tinang kyu hpyi nga yang she, kyu hpyi da ai hku n byin wa ai zawn re ai aten ni, tinang myit da ai hku na n byin wa ai zawn re ai aten ni, tinang grai myit mada da timung, tinang myit mada da ai hte maren n byin wa ai zawn re ai aten ni nga na re. Rai timung, myit n daw ga, anhte na asak hkrun lam hta nang ngai mai kaja ai lam hta matut nna ngang ngang tsap nga ga, ahkying aten du jang, Karai Kasang a chyeju hta anhte asi dan la lu na re, ngu ai mungga hta anhte mu lu ai. Galati laika daw kaba 6 kaji 9 hpe hti na, kaja ai amu galaw na, anhte n hkrit n tsang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, kaja ai amu galaw na, nanhte n hkrit n tsang nga ga. Kaja ai amu galaw na lam hta anhte galoi mung myit n daw ga. Mi sha tsun sai, kaja ai amu hpe galaw nga ninglen, tinang myit da ai hku n byin wa, tinang shadu da ai hku n byin wa, tinang byin mayu ai hku n byin wa ai zawn re aten ni rai nga na re. Akyu hpyi da yang she grau nna, n rai wa ai zawn re aten ni, hkam sha lam ni anhte kaw nga na re. Rai timung, dai ni Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, anhte kaning re ai aten masa mabyin kaw anhte hkrum ai, du ai rai timung, anhte na asak hkrun lam hta nang ngai Karai Kasang a man hta mai kaja ai amu hpe galaw nga na ahkyak ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a man hta anhte galaw taw ai lam ni mahkra gaw galoi ma kaman di la n byin ai. Yawng mahkra gaw Karai Kasang kaja dik ai hku na, Karai Kasang chyeju jaw nga ai ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai majaw, kaja ai amu galaw na hta n hkrit n tsang nga ga, kaning re ai maten, kaning re ai mabyin masa hkrum wa ai rai timung, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai hta anhte asak hkrung na matu, galoi mung myit n daw mat ga, kalang marang gaw myit daw na re, myit hten na re, myit hkri lit li na re, kalang marang tinang myit da ai hku n byin wa ai shaloi, myit daw mat na zawn nga aten ni nga na re. Kalang marang gaw hpa pyi n kam galaw mat na zawn nga na, myit hkri lit li, myit pu myit pa ai, ru yak ai aten ni mung anhte kaw nga na re. Nga na re, rai timung, anhte myit n daw ga, n-gun n yawm mat ga. Anhte ndai hta grau nna, Karai Kasang dang di ai, Karai Kasang ngai hte rau re ngu hpe galoi mung myit dum nna, dai mai kaja ai amu magam bungli hpe matut na anhte shachyen nga ga, galaw nga ga. Mai kaja ai lam na anhte matut na tsap nga ga. Karai Kasang gaw nang ngai na asak hkrun lam hta, nang myit da ai hta, nang shadu da ai hta, Karai Kasang gaw shi nan nan anhte hte rau galoi mung rau nga na ngu ai ga sadi hte bungli galaw re. Dai majaw, anhte myit da ai n byin wa na, Karai Kasang anhte hte rau n rai sai i ngu n re, nang myit ai hta grau ai chyeju hpe jaw mayu ai Karai Kasang re. Dai majaw, myit ai lam n byin wa shagu, anhte myit daw mat na matu n re ai, anhte n-gun yawm mat na matu n re ai. Kaning re ai masa kaw rai timung, Karai Kasang ngai hte rau rai nga ngu hpe myit dum nna, lam shagu hta, lam shagu hta, mai kaja ai magam bungli hta anhte galoi mung n-gun dat nga ga. Anhte dai hta tsap nga ai rai jang, dai hta anhte n-gun dat nga ai rai yang, aten ladaw du jang, aten ladaw du ai shaloi, anhte mai kaja ai amu magam bungli gat hkai da ai hte maren, dan la na ra ai, dan la lu na re. Dai majaw Karai Kasang nang hte ngai hte rau re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kaja dik ai, chyeju hkam la shangun yu ai, dan la shangun yu ai. Dai re ai majaw gaw, nang ngai galaw ai mai kaja amu magam mahkra hpe Karai Kasang masat ya nga ai. Masat ya ai, aten ataw du ai shaloi Karai Kasang mauhpa anhte hpe dan la shangun na ra ai. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, kaning re ahkying aten hta rai timung, myit n taw ga, myit n hten ga, myit taw na zawn re ai nga ai, myit hten na zawn re ai nga ai, myit ru na zawn re ai nga ai. Rai timung, kaning re mabyin masa, kaning re aten kaw rai timung, anhte a asak hkrun lam hta anhte galaw nga ai, mai kaja ai magam bungli, Karai Kasang ra ai mai kaja ai amu galaw ai lam hta, galoi mung, anhte na asak hkrun lam hta myit n taw mat ga, n-gun n yawm mat ga, akyu hpyi lam hta n-gun n yawm ga, Karai Kasang hte aten la lam hta n-gun n yawm ga, shang lawm ai lam hta n-gun n yawm ga. Karai Kasang nang hte ngai hte rau rai nga ai. Karai Kasang nang hte ngai hpe laklai dik ai, shi san tawn da ai mauhpa chyeju hpe hkam la shangun. Dai majaw, anhte myit ai hta, anhte a matu galoi ma myit ya nga ai Karai Kasang re, anhte tsang ai hta, anhte a matu grau na tsang ya ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai mungga hta tsun ai, dai Karai Kasang a mungga hta anhte hpe n-gun jaw da sai hte maren, mai kaja ai lam hta anhte matut nna n hkrit n tsang, shakut shaja nga ga. Ya na aten hta, ya na masa hta, yak yang yak taw na re, rai timung, aten ataw langai mi du ai shaloi Karai Kasang gaw, na a sadi dung ai ntsa hta, na a mai kaja a magam bungli gat hkai ai lam hta, Karai Kasang masat ya ai, mi tsan tsun sai Karai Kasang a manap hpa mung kaman ni la n byin mat ai, yawng Karai Kasang aten ataw du ai shaloi nang hpe, ngai hpe mauhpa chyeju hkam la shangun na re. Anhte shawoi n hkam la yu ai, mauhpa shaman ai chyeju Karai Kasang anhte a matu san da ya nga ai, ngu na, myit n taw ga, ngu ai ga baw hte rau, mungga kadun hpe n-gun jaw ai, hkam la sai tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta, dai Madu a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga law.